Caras soras, cars frars, mes affons e giuvens en Cristus, seigies tuts cordialmein beinvegni tier nossa sontga messa. La dumengia suenter Tschuncheismas, che nus numnein dumengia della Sontgissima Trinitad, la dumengia della Sontgissima Trinitad. Lein entscheiver nossa celebraziun en den num dil, en den num dil Diu Trinità, sil qual nus essen tuts vegni battegiai. En den num dil Bab e dil Fegl e dil Spert Sogn. La grazia da Jesus Cristus, la carezia dil Bab e la cuminonza dil Spert Sogn seigi cun vus. Ussa sche seser. La dumengia suenter Tschuncheismas festiveschan ils cristifideivels sco fiasta dalla Sontgissima Trinitad, sco havein nus gest cantau el cant d'entrada. Il confess Trinitad divina ei per nus cristians il confess fundamental. Ei setracta cheu dil maletg da Diu cristian che sedifferenziescha a moda fundamentala dil Diu d'autras religiuns. Nus cartein en in Diu trinitar, in Diu en treis persunas, sco havein nus cantau gest el cant d'entrada. Quella fuorma da cardientscha ei buc in, in legn aritmetic. Ella vul mo exprimer che nus saveien buc semplamein capir Diu. El decuors dalla historia ei Diu semussaus en differenta moda als carstgauns. Mo tonaton adurein nus mo in sulet e ver Diu. Dieus ei denton semussaus als carstgauns sco in Diu persunal, sco in ti, al qual nus astgein crer ch'el carezza scadin da nus a moda persunala. En la sontga messa, aschia cartein nus, semuossa el a nus, pledend a nus, spitgend a nus e persuenter engraziein nus ad el. Ed ussa, all'entschatta da nossa celebraziun, rughein nus el per siu agid e sia misericordia. Nus preparein nos cors, nus preparein nus sezs per la sentupada cun Cristus. enten far examen da cunscienzia e rugar per perdun per nos puccaus e nossas munconzas da cardientscha e carezia. Nus stein sin peis. Bien Diu, la sontga Scartira numna tai il misericordeivel, il grazius, il indulgent. Segner, pren puccau. Cristus, ti eis vegnius el mund buc per truar il mund, mobein per ch'el vegni spindraus tras tei. Cristus, pren puccau. Sogn Spert, ti vul instruir paisch ella cuminonza della baselgia. Segner, pren puccau. Il Diu Trinità fetschi misericordia cun nus, il Bab che ha scaffiu nus, il Fe, il Fegl che muossa a nus la via ed il Spert Sogn che rinforza a nus e dat a nus la forza da perdunar in a l'auter e da far il bien. Amen. Lein ura. A Diu trinitar, ti s'entaupas cun nus ella persuna dil Bab da Niessegner Jesus Cristus, che ha tarmess siu Fegl el mund. Ti s'entaupas cun nus ella persuna dil Jesus da Nazaret, che ha sco amitg e fra pitiu per nus, ei morts per nus e e levaus da mort en veta. Ti s'entaupas cun nus ella persuna dil Spert Sogn, il qual ei daus a nus sco consolader ed assistent pussent. Nus ludein e glorifichein tei oz sco nies sulet e ver Diu ella sontgissima Trinitad da perpeten en perpeten. Lecziun dalla brev da sogn Paul als Romans. Tut quels che selain reger dal spert da Diu ein affons da Diu. Vus veis gia buca retschiert in spert da sclav per curclar puspei ella tema, mobein al spert d'affons adoptivs che fa clamar nus Abba, Bab. Il spert sez s'unescha cun nies spert per dar perdetga che nus essan affons da Diu. E sche nus essan affons, essan nus era artavels, vul dir artavels da Diu e cunartavels da Cristus, damai che nus endirein cun el per era vegnir glorificai ensemen cun el. Plaid dil Diu vivent. Ringraziament a Diu. Alleluia, alleluia, alleluia. Il Segner cun vus. Ord igl evangeli tenor sogn Mattiu. Da siu temps ein ils 11 giuvenals serendi en Galilea, sil cuolm che Jesus veva numnau ad els. E cura ch'ei han viu el, han els adurau el, mo certins dubitavan. E Jesus ei vegnius neutier ed ha detg ad els quels plaids: A mi ei datta A mi ei dada tutta pussonza en tschiel e sin tiara. Mai pia e fagei daventar giuvenals tut ils pievels, battegiai els en del num dil Bab e dil Fegl e dil Spert Sogn. E mussai ad els d'observar tut quai che jeu hai cumandau a vus. Ed uarda, jeu sun cun vus tut ils dis tochen alla fin dil mund. Evangeli da Niessegner Jesus Cristus. Caras soras, cars frars, mes affons e giuvens en Cristus. Naven dalla fiasta da Nadal tochen Anzainsa commemorein e festivein nus ils schabetgs dalla veta da Jesus. Ch'ei in dil Diu trinitar, il Diu en treis persunas. E silsuenter la fiasta d'Anzainza suondan treis impurtontas fiastas, numnadamain Tschuncheismas, Sontga Trinitad oz e Sontg il Crest l'jamna proxima, che circumdeschan ensemen il pli sogn concept dalla religiun cristiana, numnadamain il Diu trinitar, il Diu en treis persunas. La fiasta da Tschuncheismas è la fiasta dil sogn la fiasta dil sogn Spert che havein nus festivau la dumengia vargada. La fiasta dalla sontga Eucaristia, il Cristus, festivein nus gievgia proxima. E gest denter quellas duas fiastas dil Fegl e dil Sogn Spert festivein nus oz il sogn concept dil Diu trinitar, il Diu en treis persunas che cuntegnan il Bab. La fiasta dalla Sontgissima Trinitad meina nus als cunfins da nossas pusseivladads per plidar sur da Diu. Nus savein s'avischinar ad el entras mo gie sco maletgs e simbols. Siu esser per nus nuncapeivels dat denton era la pusseivladad dad adina puspei scuvierer enzatgei niev vi dad el. In Diu en treis differentas persunas cun treis funcziuns, denton inseparabels. La damonda, savein nus pachetar in ballapei en in sem da senf, senfcorn? Na, ballapei en in senfcorn, nein. Schi circa moda semeglionta sa ins sa nies tschurvi human buc capir ni buc absorbar tut pertuccont il misteri da Diu, il misteri. Plaid misteri munta buc zatgei ch'ei insumma buc capeivel, mobein quei plaid significhescha ch'ei dat adina aunc dapli e dapli dad emprender giudliunter. Quei ei il misteri, in concept dil Diu en treis persunas constat. Sch'jeu seregordel aunc endretg, vein nus giu l'onn vargau, gie exact, suenter la messa dalla fiasta dalla Sontgissima Trinitad en nossa pleiv ina pintga discussiun sur quei tema dil, dil Diu trinitar sin cadruvi. Per saver declarar pli sempel l'idea dil Diu trinitar, il concept dil Diu trinitar. Sco exempel pils affons hai jeu priu la simbolica dallas canteilas, dallas canteilas, gie. Lein metter avon il maletg dad in, dad ina canteila ardenta, ina canteila ardenta. Quel semuossa, semuossa e treis parts nunseparabels. Il lamel, lamel, la flomma e la glisch cun sia calira. Quai ein treis parts cun treis funcziuns ch'existan denton ensemblamein. Cun cu il lamel arda, derascha el glisch e calira. Gie, formulau en lungatg d'affons cheu. Il lamel ei il bab, la flomma ei il fegl Jesus e la glisch e calira munten il Sogn Spert. Il bab s'inflammescha en carezia. Ed aschia retschavain nus Jesus, il Fegl. Ed ord il Bab ed il Fegl resplenta il Sogn Spert. Il lamel cuntegn la flomma, la glisch e calira. La flomma cuntegnan il lamel e la glisch e la calira. E la glisch ed la calira ein il lamel e la flomma cuntegni. Il semegliont gie ei si ei cun Diu trinitar. Diu ei en treis, treis ein denton in. Avon in per dis entras nossa adoraziun e donaziuns ein nos patratgs sedrizzai viers l'India, mia patria. Gie, in cordial engraziament a vus tuts per tuts. Ed ussa ina, ina legenda, ina pintga legenda indiana. In scolar dumandau siu scolast: Tgei sto jeu far per puder veser Diu? Il scolast rispunda: Sche ti vul veser las steilas, lu va o alla notg. Vul ti udir ils utschals, semetta sut ina plonta. Sche ti vul denton veser Diu, lu va sin via e contempla tes concarstgauns. Specialmein savein nus enconoscher Diu en nos concarstgauns. Quei ei propri la vera declaronza della pintga legenda dell'India. Quella historia vul, vul dir a nus, il Diu trinitar, il qual nus festivain questa dumengia, ei buc el lontan, mobein el viva denter nus. Leu nua che la veta da nus carstgauns sesplegia, sesplaigia, eis el presents. Era sche Dieus ei buc veseivels en mintga carstgaun, eis el tonaton presents en in e scadin. Cars presents, da quei Diu Trinitar raquenta era il, las lecziuns dad oz, en special l'evangeli dad oz. El ei in sulet Diu che vegn encunter ed entra en ina relaziun cun nus sin treis differentas vias, sco bab che regala e possibilitescha a nus la veta, sco fegl che meina nus adina sin la dretga via tiel bab e meina nus cheutras anavos tier ina veta en plenezia. E sco Sogn Spert che inspirescha adina puspei nus da niev per Diu, che dat a nus la grazia e la forza che nus duvrein per viver sco affons da Diu e sco frars e soras da Jesus, da schar menar ad el. E quei manegia, sco Jesus di, battegiai e observar cun quests duas plaids dal evangeli dad oz. In tec grev quest, quest tema dil Diu Trinità per capir, aunc per in priedi. Ludaus sei Jesus Cristus. Nus essen battegiai el num dil Diu trinitar, dil Bab, dil Fegl e dil Spert Sogn. Quella cardientscha che resta per nus in misteri emprova d'exprimer cun plaids quei misteri. Lein confessar oz da cuminonza nossa cardientscha, il confess. Eu craiel enten in Diu, Bab tutpussent, scaffider dil tschiel e della tiara, ed enten siu sulet sogn Fegl, nies Segner Jesus Cristus, il qual ei retschat dil Sogn Spert, naschius da Maria Pujala, ei entiraus sut Pontius Pilatus, ei vegnius crucificaus, morts e satraus, ei ius giu enten ils uffians, il tierz di levaus si da mort en veta, ei ius a tschiel, sesa da vart dretga da Diu Bab tutpussent, danunder ch'el vegn a vegnir a derschar sur vivs e morts. Eu craiel enten in sogn Spert, ina sontga catolica baselgia, cuminonza dils sogns, remischun dils puccaus, levada della carn, en la veta perpetna. Amen. Supplicas. Bien Diu trinitar, cun il retuorn da tiu Fegl Jesus en tschiel essan nus buc bandunai. Nus cartein che en tiu sogn Spert eis ti vinavon en nies miez. Perquei sevulvein nus cun nossas supplicas tier tei e rughein. Dai als cristians la sabientscha da veser ella scaffiziun l'ovra dil Diu trinitar e dai ad els carezia per quei grond misteri. Nus rughein tei, exauda nus. Nus rughein per tuts cristians che creien en Diu, mo che san buca capir il misteri dalla Trinitad divina. Semuossa ad els en tia grondezia nuncapeivla. Nus rughein tei, exauda nus. Lai nus buc persuls cun nos dubis, mobein regala a nus, principalmein als giuvenils, sentupadas che gidan a capir meglier quei ch'ei grev da capir. Nus rughein tei, exauda nus. Nus rughein per aura favoreivla e buna raccolta. Nus rughein era per protecziun e schurmetg da catastrofas e vinavon per buna convivenza en nossas famiglias ed en societad. Nus rughein tei, exauda nus. Per nossa cuminonza da pleiv, che nus saveien acceptar in l'auter sco nus essen e che nus saveien stimar ed acceptar scadin en sia persuna ed en sia dignitad. Nus rughein tei, exauda nus. Meina nos defuncts e nus tuts entras la cardientscha enten il Diu trinitar alla visiun beada dalla veta perpetna. Nus rughein tei, exauda nus. Signur, ti eis la via, la verdad e la veta. Aschia rughein nus tier tei plein speronza ed engraziein per tiu spert e tiu agid. Ti che vivas e regias cun il Diu, il Bab, e la cuminonza dil Spert, uss ed en perpeten. Urai soras e frars che mia e voss'unfrenda davendi plascheivla a Diu, il Bab tutpussent. Segner, nies Diu, nus invocain tiu num sur paun e vin. Sanctifichescha quels duns ed accepta cun quels era nus sezs, sinaquai che nus s'unien cun tai e s'udien a ti, oz ed en perpeten. Entras Jesus Cristus, tiu Fegl e nies Signur. Il Segner cun vus. Alza ils cors. Lein engraziar al Segner nies Diu. En verdad, igl ei gest e dueivel, endretg e saluteivel d'engraziar ti adina e dapertut, Segner, sogn Bab e Diu digl univers. Cun il Fegl sulet naschiu ed il Spert Sogn eis ti in Diu ed in Signur, buc ina persuna singula, mobein in soli Diu en treis persunas. Quei che nus cartein da tia gloria, perquei che ti has revelau ella, quei cartein nus senza differenza era da tiu Fegl e dil Spert Sogn. Aschia adurein nus tei Diu ch'ei igl unic e selegrein da tia plenezia trinitara. Tei laudan ils aunghels ed arzaunghels, ils cherubins e serafins, sco ord ina bocca magnificheschan els tei di per di e contan en perpeten il laud a tia gloria. Veramein sogns eis ti, Segner, ti eis la fontauna da tutta sontgadad. Perquei rogain nus tei, tarmetta tiu Spert sur quests duns e sanctifichescha els, per ch'els daventien per nus il tgierp ed il saung da nies Segner Jesus Cristus. Avon che vegni tradius ed ida libra veglia ella passiun, ha el priu il paun, ha plidau igl engraziament, ha rut il paun e dau el a ses giuvenals, schend: Prendai e magliai tuts da quel. Quei ei miu tgierp che vegn da vus vi per vus. Medemamein ha el suenter la tscheina priu il calisch en ses mauns, ha engraziau e purschiu il calisch a ses giuvenals, schend: Prendai e buai tuts or da quel. Quei ei il calisch dalla nova e perpetna ligia, miu saung, che vegn spons per vus e per tuts en remischun dils puccaus. Fagei quei en memoria da mei. Misteri da cardientscha. E confessein tia levada, entochen che ti tuornas. Perquei, Segner, seregurdein nus dalla mort e levada da tiu Fegl ed unfrin a ti il paun dalla veta ed il calisch dil salit. Nus engraziein a ti che ti has teniu nus per digns da star avon tei e survir a ti. Nus che vein art e part dil tgierp e saung da Cristus, rughein humiliteivlamein, rimna ed unescha a nus entras il Spert Sogn. Seregorda, Segner, da tia baselgia, derasada sigl entir mund. Fai ella perfetga ella carezia en cuminonza cun nies papa Francestg, nies uvestg Josef e tut ils spirituals e diacons. Seregorda era da nos frars e da nossas soras, ch'ein morts cun la speronza della levada, e da tuts ch'ein sparti en tia misericordia, less sclarir sur dad els la glisch da tia fatscha. Nus rughein tei, pren puccau da nus tuts e dai a nus beada sort ella veta perpetna, ensemen cun Maria, la mumma da Jesus, e siu spus sogn Giusep, cun ils apostels, cun tut ils sogns, cun nos sogn padruns, sogn Placi, sogn Clau da Flia, che ti has carezau d'entschatta eniu, per che nus ludeien e glorificheien tei entras tiu Fegl Jesus Cristus. Entras Cristus cun el ed enten el, ei a ti, a Diu Bab tutpussent, ell'unitad dil Spert Sogn, tutta honur e gloria da perpeten en perpeten. Amen. Jesus ha mussau als ses da pledentar Diu sco bab. Perquei generar nus alzar nos cors tier el ed ura cun ils plaids dil Jesus. Bab nos, quel che ti eis en tschiel, sogns vegni fatg il tiu num, tiu reginavel vegni tier nus, tia veglia davendi sin tiara sco en tschiel. Nies paun da mintgadi dai a nus oz, perduna a nus nos puccaus, sco nus perdunein a nos culponts, e meina nus buc en empruament, mobein spentra nus dil mal, pertgei tes ei in reginavel, ti has la pussonza e la gloria semper. Amen. Nus tuts enconuschein la construcziun che Jesus di, Ti doveis carezar tiu proxim sco tetez. E nus tuts savein con grev che quai ei mintgaton. In maun aviart, in surri, in custeivel darlischau, pigns segns che muntan denton bia e che san era effectuar bia. In segn da paisch sa exprimer dapli che bia plaids. El metta il sil punct igl essenzial. Ti eis mia sora, ti eis miu frar en ella cardientscha ed ella forza della carezia da Diu che perduna. La paisch da Niessegner Jesus Cristus seigi adina cun vus. Mirei, il tschur da Diu, che pren naven il puccau dil mund. Beai quels ch'ein clamai ella tschavera dil tschur. Segner, jeu sun buc vengonz che ti vegnies sut miu tetg. Di mo in plaid e mi'olma daventa sauna. Per la communiun vegn l'emprem da vart seniastra e suenter da dretga. Ussa sche ses. Oraziun el temps dal corona. Lein rugar per tuts cristians ch'ein malsauns pervia dil virus corona, per tut quels che han tema da vegnir infectai, per tut quels che astgan buca semover libramein, pels miedis e pel persunal da tgira che s'empatschan dals malsauns, pels perscrutaders che enqueran suenter mieds da protecziun e medischina. Che Dieus regali a nies mund en quei temps da crisa sia benedicziun. Bien Diu, ti es nies refugi e nossa forza. Bia generaziuns avon nus han sentiu tei sco pussent e sco gidonter en tuttas miserias. Accumpogna tut quels ch'ein pertuccai da quella crisa globala e rinforza en nus la cardientscha che ti has quitau per mintgin e mintgina da nus. Persuenter rughein nus entras Cristus, nies Signur. Amen. Salidada seigies ti, Maria, pleina da grazia, il Segner ei cun tei. Ti eis benedida denter las dunnauns, e benedius ei il fretg da tiu best, Jesus. Sontga Maria, mumma da Diu, roga per nus pucconts, uss e sen l'ura da nossa mort. Amen. Lein ura. A Diu nies Bab, nus vein udiu tiu plaid e retschiert tiu Fegl. Cheutras vein nus puspei astgau far communiun cun tei el Spert Sogn. Fai che nus confessein cun nies viver, patertgar e luvrar in Diu ella treidubla plenezia da veta e carezia e dai a tia famiglia sin tiara la grazia da viver sco ti en unitad e carezia. Ti che vivas e regias cun Cristus ed il Spert Sogn, uss, adina ed en perpeten. Benedicziun dell'aura. Cun tiu agid, o Diu festgina. Cun maun divin nies fa diregia. Mantegn els cors da tuts cardientscha. Cul pur, luvrer e mistergner segida. Exauda noss'oraziun, o Segner. Il Segner cun vus. Lein ora. Segner, nus cartein en tia providientscha divina e rugain: Ten naven da nus scadin mal e tuts prighels. Volva da nus nuschaivels stempraus e tempiastas e dai aura favuraivla, che il frestg creschi e nus vaien buna raccolta. Entras Jesus Cristus, nies Signur. Amen. Nies agid ei en del num dil Segner. Benedius seigi il num dil Segner. La benedicziun dil Diu Tutpussent, il Trinitar, il Bab ed il Fegl ed il Spert Sogn descendi sur da vus sur quest liug e vossas casas, sur ils frestgs della tiara e vossa lavur, e resti cun vus adina. Cars presents, giavischel a vus tuts tut bien, ina biala dumengia ed ina biala jamna vinavon. E sco adina, stei sauns. Mai è la paisch cun vus. Grazie.